ต่อปรางสิพุทธานางตุ้มโคปีปสินอน BJP meeting nang tum dunwa le kopi posian te nang tum la pechal sia apustar tarong la ni tum ke khai kaching hona phan ni tum ke khai ve nang ji khai ching thu nang ji aphan ni tum hem prek long vek nang ji aphan si ni tum ke la ye ai sara phan si ta me ni tum ke tar lo la si anda nang tum la pustar ke tar genda nang tum ning hang pen tong ke hang nam dong ke tar ma mate koman ni nang tum han tar thap tong nang ke toila la ke kali ni tum ning hang pen ni tum si ni ning duk ni ning hang pen si ning kang sam pen si ni tum si ke tar la ke ni tum ke cho hang dam pen si ni tum si ke tar la ke nang tum constituency men pulo Deuri Tini kali constituency ba constituency Hamren constituency anda nang tum la mol sing timu ing tang kring le kopi posian te nang tum la jai ka thara pustar ke tar ke nang tum BJP si aprang dudun ke di la pen sia ko aprang ke lapulo ya dek Hamren Constituency dudun hai sita BJP long si dudun aprang ke sita non ke ni tum ke thang ajak long nun de thang kibat long nun de la si ni tum ke me thang khai aphan ka ching hon pen si ni tum ke ba hem prek long ni pu phan si ni tum ke ba ki duk ke lak atum hantat lang de jat je mati anda nang tum la konan mesin nang tum la pa bon dak tong ke ching si la puma man de nang pa bon oloma ha Deuri Tini pen si ni tum nang pa bon lo dan nang tum lapu la kapabon pon ke konan nang tum pa bon pon ji ni tum la Deuri Tini PS an ke ni tum ke pa bon lap bo tak